Iti Masakbayan. Oh, apay kasta ti panagsanaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jak amon noan niya ti Aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali a babae na? Adto yo. Kita day tiladawan nga insend ni Bianca kanya. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na day jay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Dayta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribo ka na ka talaga. Jak amon ti panunutak. Napakawan ko lang arud idin. Ngam nagbabae man yan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga Ramidam. Panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akaskan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom. Tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero. Saanan? Iso a panawa mon tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayo matanag kalaysa? Kan maysa. Amok akabaalam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, Fred, aya. Di ka man naglidliday akasta. Apay, masayangan ka aya itikas kini Jason na babaero. Ay na, panawa mo ko naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idipay la ko maapinanawak. Ngam ipagpagapuklaeng iti anak mi. Awen, mawatak ti kayat mga sawen. Ngam si kamo ti nakakaasi iti kas dingar aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsablimet. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso apara kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Husto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang. Siyak nga inam, mariribo ka nakmet para ken ka. Ang may salaan ti maising-asing kong aramidam. Huh? Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Kinapod noon jak kumakayat a maisi na kayo. Agam kas makitak, si kamot ti ad-addaan nakakaasi iti aramidan na. Nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako na mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siyak tagad adjust para kan ko na. Day tangarod kat. Iso nga oray siyak nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita akasasadyo. Isa dumngag ka kuma. Amok nga ay ayatampay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagis. Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Api napanaw mo ni Manong Jason iti balayo. Wanading ko. Husto dayjay nga inaramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla am aklan ti amin. Dayta di kanayon nga ibaga ni nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga da sa bali a babae itibiyag na. Di ka madanagan, manang. Maka-move on kan tumatlaang. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo? Hindi ka man naglidliday akasta, Rachel? Masuruna ka man kitkita ken ka iti kasta alangam. Huh? Di mo kunain analiday ka, gaputawanan ti babaero nga ama ti anak mo. Jak mailibak, friend. Jak maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kasjay ang nagbabae. Maaklon kulat na ang nagbitot. Anya? Ay na, matumpakan san? Anya? Tsaka mo ti aramidakan ka.
Friend, amok ti bagbagak. Anya nga mong tibagbagam? Oy, pangasim man ha. Ilipati mo di alalaki. Kasta launay nga ruden asakit tinakam timpay nakin ka. Maklon mo pa ilaeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga no kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin kan ka dagiti sana rumbang. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamit pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan kan ayat. Ay! Ne, apay ngay asan asimrak ni Rachel ita, friend. Huwag nga rod, friend. Saan namat nga impakpakaam mo kanya kasaan gaya masumrak ita? Api nga ta? Unay mo tanday di agayam ta. Saan man laan nag-text asaan gayam asumrak. Sigurado gandalaang manan ije balayda. Agkulkulong lang ije seledda. Di nalata maaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kasta unay ti panagayat na iti day alalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay ije balayda. Sarungkaran ta ti gayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldaw akasta ka. Nanang, Aging gat kaano akasta kalatan. Lipat mo day jay a Jason. Panunutom kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutom ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo namanan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. ngam nanang, Manipod nagdan na kayo. Anaaddan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam timpapay naken ka. Nalabos mat nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. nanang, Ay, agpanunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Una nga ayatan kan ipatag tabagin. Maikawak paikid din ang makakita ken ka, manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Una, gaputa kalpasan ti makatawan. Manipod pimanaw ni Manong Jason. Nagsupli man ti sigod ang ragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad-madlaw. Ibagbagak laang ti pudno, manang. Maragsak anak mat, ang makakita ken ka. Ngamin, naragsak ka. Mabait laang. Anya ka di ti kahit asawan day ta aragsak mo. Naka-move on ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Damag ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan mat dakas na, naagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy, nagmayat ti pa nag-is-isam mo, kabayatan ti pa nag-cellphone mo, ha, pare? Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kacachat. Ha? Sino ngay mat ti kacachat mo? Asino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din, bakit mo na? Wen, pare. Gusto at talaga kan kuana. Idi pa'y laang. Ngamay. Italaang anadanak iti turad ang makisarita kan kuana. Babaan iti messenger. Nasayat nga ron no kasta. Ket, agchat-chat matlakan ka? Ay katuan na. Siyak pa iti ko na, pare. Panagkunak nga rod. Ket, adanam namakan kuana. Aya. Iso nga rod a plano ka. Nga agpudno kan kuana, pare.
Ay kat, ijay balayda ti pangibagam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, kat ipudnum kan kwa na ti ayat mo. Dona, anak ko, adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya ti asawa, nanang. Madlaw ko ngamin akasla naragsak itan. Ay nananang, saan kayo namasdaaw no apay ang naragsak ni manang? Ado ngamin ti sutor na. Ay syempre, naragsak. Ah, sutor? Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Di kabsat ni Manang Ellen, ijay ili. Anya? Iso asaan kayo namasdaaw? No apay ang naragsak ni manang ko. Anya ti amuyo. Amanga no ni Marvin ti talaga aparakan kwa na. Apay, agdat-daton ka di kan ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adamdamagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko, awan mo't dakas na no ibagam tipudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumot ten atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo mat nagkalaysa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Amangan ngamin no panunutem asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adaken ka na itan anak ko. Hanggang na tika na yon nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkabsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo, sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Sino ngay mo iti mang papaisam ka, friend? Ay na, friend, agbuy-buy aklaang iti reels. Iso tikat katawaan. Di na kaman pagbalinan nga awan ti amona. Amok dagita na panag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyong. Ah? Ay no, nagasat ka, no bilang laing friend. Apay anak ko nam daytan. Una, gapata nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto kan kuana. Iso aswerte ka. Gapata si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Iso ano bilang ta ipudno na ti panagayat na ken ka. Akluno mo an. Tama nga no agdaton pa iti sa bali. Anya? Uy, naidumduma ti pormam ita, pare Marvin. Ay kat siyempre pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma mat atao, ti makagapo. Anyan. Papanamaya ngamin. Mapan ka ka di agrelax, ijay ili. Awisan nak mata. Saan pare? Mapanak ijay ayan da Rachel. Sarong karak man. Uy, talaga arimuaran ti kinaturid mo, pare. Un pare. Kat ipudno kun talaga, ti panagayat ko kan kuana. Rachel, jak amo, no kasanok nga ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pa'y lang nakarik na iti panagayat kan ka. Isu na laan, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakitak ngamin, nga adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin. Sapay la kumatadinak paayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikarik, asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan ka unay. San lang asika, no dikat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspudnong anak ko.
Sungbatan nga ta ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti seryetay itaalawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ay ayatan kaunay, Rachel. Idi pa'y lang ang nakariknaak iti panagayat kan ka. Isunalaan, tamabainak ng agdaton kan ka. Nakitak ngamin, kat adudag iti babbarong agdat-daton kan ka. Marvin. Sapay la kumatadinak paayan. Pudno ti panagayat ko kan ka. Agyamanak no kasta. No bilang mantaklunan na ka. Ikarig ka. Asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan ka unay. Saan lang asika? No di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud nung anak ko. Marvin. Ay ayatan ka man. Ha? Kayat mo asawan? Datan? Wan. Mariknak mo't ngamin ti kinapudnom. Iso nga awan ti makagapo. Asaan ka nga ayatan? Oh, ay na, agyaman ak unay, Rachel. Agyaman ak. Nay, nagsapa ka mo't anagluto, anak ko. Wananang, nasapaak anagriing. Iso nasapaak mo't anakaluto. Itaman pa'y amasapsapa kang agririing, anak ko. Sigud mo't asaan ka akasta. Ninanang mo't. Nasapaak laang gaputa kayat ko asyak ti agluto iti balunan ni Mika iti pagadanan. Ay, kasta ka day. Ay, kunaklakit din no inspired to'y anak ko. Ay, ninanang talaga. Adda pa yun inspired nga muyo. Ay, katuan So nga, agpuno ka no agayan ayat kayon iti dayjay Marvin. Ha? Ay, wananang. Inaklon ko ni Marvin. Agayan ayat kamin. Ay, kasta ka day. Ay na, maragsa ka nak para kada kayo adwa. Isumot lagayam amadlaw ko at talaga nga inspirado ka, anak ko. Ay, maragsa ka nak para kanimanang mo, anak ko. Wan ananang, oray siya kat maragsakan akmat para kan kuana. Ay, kamaudyanan na. Mamimpinsan mo't siguron ang malipatan na dayjay a Jason. Wan nanang, sapay la ko matagtultuloy ti kinaragsak da adwa ka ni Marvin. Kan sapay la ko tadi na araramiden iti kapsat mo. Tikas iti inaramid ide ni Jason. Uy, sabalya talaga tiisim mo. Sika, babae. Wan nga rod, friend. Adan sakit di ilimlimod mo kada kami, Anya ko mga iti ilimod ko kada kayo. Amangan mo't no, agayan ayat kayon ka ni Marvin. Ngamdi mo la ipakpakam mo kada kami. Anya? Awan mo ti dakis na no, ibagam kada kami ti pudno. Saan kami mat nagbalin alapad iti relasyon nyo no bilang laeng. Maragsakan kami kitni, Ala, ibagak man laangan. Wan, agayan ayat kaming kini Marvin. Ay! Aklo na matlagayam. Pinabayag mo pa'y laeng. Ay na, congrats, friend. At dan love life mo. Kalpasan ti manu atawan. I'm happy for you. Naimbag nga orasyon, nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Saan ka di pa asimmangpat ni Rachel? Awan pa'y nga road. Adda siguro napanan na. Iso anarabyan. Kasta.
Umunag ka Barok. Urayim latan ti anak ko, no ada na patig nga ibagam. Sige nga rod, nana. Ket agyaman ak unay. Ha? Regalom daytoy para kada kami iti anak ko, Marvin? Wen, para kada kayo dayta. Ay na, agyaman ako, nay. Awan anyaman na. Ket sapay la ko mata magustuhan nyo. Magustuhan mi talaga. Kinapudno na. Italaang ama kaawat kami iti regalo akastoy. Kat manipod pa'y kan ka. Kasta? Saan lang aday tati kabaalak nga itad kada kayo? Adupay, sapay la ko ma, tamaragsakan kayong agina, itibasit abanag nga ititad ko. Ay na, gapulaing taaddan ka ayan-ayat mo, busy ka kanayunan. Di mo pa'y ma-replyan ang dagiti message ko kan ka. Ha? Idirabi ipay lang message sa kan ka, ngam di mo matbasaan. Nag-message ka gayam. Ay napasensya kan, friend. Ay napasensya kan talaga. Timot nga min message ni Marvin tikit kita. Ay, no di mo pa imbaga talaga asaan ko akita. Among friend, manipod agayan ayat kayon iti day a Marvin. Numaminsan, maliplipata mo nga da kami agagayim mo. Ha? Aday ta ka manan. Aday ta ka man akunakon. No agayat ka, talaga malipata mo amin nga da iti aglawlaw mo. Ay na, friend. Ay, Rachel, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No agayat ka, saan mo nga itid amin a panagayat mo? Ngamin, iti anyaman nga oras, mabalin nga agbaliw ti may sa tao. Ay, nasaya at mata imbagam day takan kwa na, friend. Ay, Juan, imbaga ka talaga. Makamumatin no nasair tirik na iti imbaga. Idi pa lang nga pagpanunutot nga ibagaday takan kwa na. Gaputa idi pa laang. Nadlaw kun akurang laang kat aramiden nan alubong na day a Marvin. Madanaganak, amangan nga minumasair. Makamu no masair, basta para kanyak. Imbagak laing dayjay, tapagsayatan naman. Manipod agayan ayat dan iti dayjay a Marvin, nalipatan ng ti aglawlaw na. Wan nga rod. Naka-focus latan iti kayan ayat na. Numaminsan, saan pa yan ang makapangpangan? Ha? Anya ti kahit mo sa wen? Ay na, no adadida pag kinaawatan, apektadon ti amin na. Saan pa yan amangan? Nadlaw ko daytan, idi pa'y laeng. Ay wen, pudnutan ako ng friend. No agapad apektadon ti amin na. Oh, apay anak ululimag ka, Marvin. Kwa. Adala ngamin pampanunutak. Ibagam, no anyaman day ta. Adda ko maisingasing ko kan ka. Ha? Agdanatan. Anya? Ay ayatan tamat titunggal maysa. Saan ka di? Isu apang asim. Umanugot ka kuman. Marvin. Di kagdanag. Aramidag ti amin. Ad-adda pa yung agagatak. Tapno makaurnungak. Kat agkalay satan to. Ay. Awan matparikot ka data adwa. Ay ayatan ka. Kat amok akasta kamat kanya ka. Isu apang asim. Umanugot ka kuman. Ay, naklatak namin iti day tanging bagam. Ngam lumabalin. Ikan na kumapay iti sumagmamano nga aldaw. Tapno makapagpanunutak anaimbag para iti day ta abanag. O sige, no day tati ko nama. Agpanunot ka pa yung arod na imbag. Kat sapay la kuma, taumanugot ka. Addaken ka dayta anak ko. Saan ka mo't mabalin akontraan no anyaman ti desisyon mo? Nanang. Addakan iti husto nga edad. Iso nga ambom no anyat pagsayaatam wenno pagdaksam. Nanang. Ti maibagaklaken ka, panunutem anaimbag dagiti desisyon mo iti biyag. Ken baysa kanayon kumot nga ibagaken ka. Uray agayat ka. Kitaem nga umuna tabagim. Saan mo ko mga ipaay amen iti tao nga ay ayatem. Ipateg mo pa'y nga umuna tabagim.
Anya, agdandan na kayo ni Tidaya Marvin, friend. One friend. Ay na, no yung pakamom siguro kada kami idipay laeng. Ang mga nusaan kami ngay manugon. Wan nga rod, friend. Wan no, ingagaram asaan nga impakaamo kada kami. Gaputa amom alapdan mi ti desisyon mo. Saan mat akasta? Unay kayong matan. Oy, Rachel. Uri agdandan na kayo ni Tidaya Marvin. Pangasin kumaa. Tasan mong aramidan ti kas iti inaramid mo idi kini Jason. Ha? Anyat kayat mo sa one friend? Tiko na, saan mo ko mga ipay ti amin? Wano itad ti amin mo kenkwana? Ang mga no isuman laangan ti pagtayikan ti lubong mo. Wan nga rod. Anya? Ang mukon ti ugalim no may papanken ayat. Kurang langan aramidem alubong mo ti tao nga ayatem. Nga uray awanen ti mabati para ken ka. Katpud no mati bagbagak asa na ya. Tapno amuam, ita apanawan. Man ti tao nga agtalina ed ti kinasaya at iti panunot na. Kaduan ket nalakag baliw iti anyaman nga oras. Ibagbagak daytoy, gaputadyak kayat amasaktan ka iti husto no bilang laeng. Sapay la kumatam awatam ti kayat ko asawan. Oh, rabiin manang. Ngam-imay kayo pa'y laang nga agina dito'y balay. Wan nga rod ading ko. Umay ko kumangamin ibati ni Ruskan ka. Sika kumapay laang ti makamukan ko na, ha? Umay kumatlaalaan inton madamdama. Ha? Apay, sa dino ti papanam? Mapanak biit ijay ili. Sukunak ni Marvin. Anya? Imawag amin itay. Kunak no adda pay laang ijay trabaho na nag-overtime. Ngamsaan matgayam. Tadda ijay inuman anabarparta. Anya? Ay, madanaganap namin ading ko. Ang mga nudi na kabailan ti agawid ngagmaymays na. Nang runakit na barta. Iso amapan ko laang sukunang. O sige, agan-anad ka. Idi na minsan nga aldaw, kastamanan. Napan namanan sinukon ni Marvin ijay ilay. Gaputa kasta unay kano ti bartek na. Sa ita, kasjay manan. Wan nga rod nanang. Masyanak pa yan ka ni manang. Ay, day talagas asikaso itinabartok ti aramiden na. Ay, sigud mo't asan akas jay dayjay amarben. Apay ngay itan akas jay mo't din. Jakman amo nanang. Mas dawak nga rod ka ni manang. Gaputa na anos latama pan mang suksukon ka ni manong Marvin iti inuman. Eh, mas daaw ka pa'y laeng aya. Amo matanday jay akapsat mo. Nalabas no iso ti agayat. Aramiden kan ipaay na amin. Makita na laan aragsak ti tao nga ay ayaten na. Awanan kay tibain Marvin. Ne, apa tinong banak, Rachel. Anya ti problema. Salud-sudang pay laang no niya ti problema. Itay sumungsungadak. Yeah. Nakitak no kasano ti kinasweet yu iti babae a ka-table mo. Anya? Nagturod ka matan. Imbagam kanyak nga umay kasukunan. Gaputa kasta unay abartek mo. Ngam ita, makitak pa iti kasta nga aramidam. Anya ka matan. Rachel, gayam ko lang dayjay. Yeso ni Darlene, waitress dito bar. Anya ka lagi din na ya. Anya, pangasin. Agawid tansi. Di mon orayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Anya ti aramiden ni Rachel. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta ita alawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon.
Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Nagturad kamatan. Imbagam kanyak nga umay kasukunan. Gaputa kasta unay abartat nga. Ngamita, makitak pa'y tikas tangar aramidan. Anya kamatan. Rachel, gayam ko lang dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito'y bar. Anya ka laging din na ya. Anya? Pangasim, agawitan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko dito'y. Anya? Awanan kay ti bain. Ibagam agayim mula ang dayjay. Nagmayat ti panagin inarakop yu itay. Ha! Sa anak abulsak. Nakitak, Marvin. Nakitak! Unay ka matan. Mangibabain ka. Nagtigsa dahi ang iwat mo. Makikita mat nga ado ti tao dito'y bar. Awan bibiyang ko! Uray mangagda! Sikat awanan bain! Ay, makapaawan ganas ti kastoy. Huh? Uray kasano ti barta ko. Malagip ko pa'y lang ti naramid mo kanyak ije bar. Anya ka matan. Ipadlaw mo lang mata ang awan respeto mo iti tao. Anya? Anya langan ti ibaga dagiti makamam mo kanyak. Kaadwan ti tao, kasjay kit din ti aramidam. Am mo dak ijay. Gaputa ijay ti kanayon mi apagiinuman kadagiti gagayam ko. Sigurado. Intun sumaruno ang mapanak ijay. Kantsawan dak to. Marvin. Ibagadan to, akas jay gayam ti girlfriend mo. Iskandalosa, kunada. Pasensya ka kuman. Nabigla akla ang idirabi ka po itinakita. Saan nga umdas day tarason? Promise, saanan ang maulit pa'y day yung inaramid ko. Siguradum laang. Maminsan pa yung aramidam day jay. Makaraman ka kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko, nana. No apay anaaramid na ti kasi kanyak. Ay, kita maanak ko. Ang mga dikit di mat nipilpilitam lang manen ti bagim nga awatan ti kasjay nga aramidan na. Nana. Ay, kita saan mo kumamot a pagbalinan ti bagim anaka kaase gapulaeng kenkwana. Siyak nga ruden ti agpakpakumbabakan kwa na, nanang. Ay, unay matan. Iso tinakaaramid iti saan anasayaan. Ngam siyak pa'y tinagkid daw kan kwa na iti pasensya. Tapno lang saan kaming agapa. Ay, unay daytan. Nukastamat lang akanayon. Ay, awanan maruwam jay tao. Nanang ay ayatak ni Marvin. Iso ajak kayat nga adati saan mi apag kinaawatan. Iso ano kasapulan nga ibabak ti pride ko. Aramitak. Basta agtali na at tinasayang at alinlangan mi. Anya? Unay kan pare. Naimbag man ta saan ang nakaungat ni Rachel, gapo iti inaramid mo. Nakaungat, idi adda kami palang jebar. Hanggang may dinausawan mayatan. Anya? Isu pa'y nga rod tinagkid daw iti pamakawan kanyak. Isu nga mo ka, akas taunay iti panagayat na kanyak. Di na kayat, ama po kawakan kwa na. Ngam nalabas mat dayta pare. Amang ano mauman tukan ka, no kastamlat ta na kanayon. Ti kasayatan nga aramidem, likli kamon dayja a Darlene. Nagsingpet ni Rachel, ngam kastakit din ter aramidem. Sige akid di mat pare. Ugaling pugi. Anyakid din na ya. Ngam sana nasayat dayta pare. Agdandan na kayon kini Rachel. Respetom kumamet. Pasig anasaya at ipakpakita kan iparpariknanakan ka. Ngam kastamot tante aramidem kan kuanang. Tinapatag pare. Naragsakak iti aramidag. Kan naragsakak iti biyag ko. Anya? Anya? Ay una yung ti kasta panagayat, friend. Si kapay tinagkid daw iti pamakawan kan kuana. Kat iso lang nga roden ti nakaramid iti saan anasayaat. One friend, imbabakon ti pride ko. Tapno lang saan kami nga agapa. Ay, ti ayat nga agpaiso aya. Makapabagtit no maminsan. Ha? Ti ayat no maminsan,
May sakripisyo ti amin. Hanggang saan mo kumamat nga itulok nga umabot kayo iti kasta, friend? Anya tiga po na nga ibabam ti pride mo, nga oray sumati nagbidot. Saan ahusto day dyan nga naramid mo? Marwam lang day dyan tao no kasta, friend. Panunutin na nga oray pa ulit-ulit ng aramidan day dyan abanag. Okay lang kan ka? Tanapakumbaba ka? Which is very, very, very wrong. You know, you're tolerating his bad attitudes. Maawatan mo't siguro ti kayat asawan day ta. One friend, maawatan ka. Kat maawatan mo't gayam. Iso apang haasim. No bidot na, korektaram tapno agnakam. Ti may sa relasyon, saan nga aggrow ako nada, no kasta ti aramidem. Maawatam? Dayta talaga ti parikot ka ni Rachel, friend. Ay, huwag nga rod. Ay na, wadaak lang ijay bar, idi nakita na ni Marvin, ganti babae akain inarakop na. Ay na, marunaw ti lubong dan. Ha? Sika talaga? Katwan mat. No siya, saan nga umdas di tung pakin ungit laeng? Pagikarwag ita. Amo mo tan di friend ta, nakaanos unay. Kita man, ni Marvin tinagbidot, ngam isukit din ti dimawat iti pamakawan. Oh my gosh! Ay, tsak man amoy ti day babae. Kunaklakit din no saan nan nga aramidan kini Marvin tikas iti inaramid na kini Jason. Ngam isulat tamat. Napatpatagkan ko na ti tao nga ay ayatin na. Ngam ti bagina. Wan nga rod, iso nga iti udi na, kasta unay apan nakapasakit tirik nana, no awan matla ang pagmamaayan ti amin. Ang mala, saan talata mauma amang palagip ken kuana? A self-love ti kang runaan. Unay matdaytan nga aramidem anak ko. Isu amarmarwaman ni Marvin ga pumatlaken ka. Nanang. Amam, itikas ka nga aramidem. Saanen amabutang jay tao nga garamid iti saan anasayaat. Wenno banag amakadadael iti relasyon nyo. Gapo iti panangkon konsintem iti ugali na. Nanang. Saan mo't adakas ti agpakumbaba, wenong mangibaba iti pride. Ngem saan kumamat nga uray kasta abanag? Uray agdadat aluklukwen na ka, ibabamlat ti pride mo. Tapno lang saan kayo nga agapa? Saan ahusto na ita nga inaramid mo? Pasensya kayo, Nanang. Awan dakas na noong tam ni Marvin. Uray saan kayo pa'y anagkalaysa? Saan nga umdas day ta arason? Tapno agaramid iti saan anasayaat. Sika tinakakaasi iti uday, no kastalatan akanayon. Itay ka kadi pa si Mangpat, Marvin. Juan, apay ka di? Kasta kadi. Itay ka pa'y matgayam asim Mangpat. Ngam di ka man lang nagluto iti pangrabyan tayo. Amumot amabambanugak iti trabaho ka. Ti kayat mo, siyak pa'y laang ti agluto iti kantayo. Unay kan? Ibagbagak laang. Saan ka ko mga agumatan? Saan akmat nga gumungat? Nabambanug na tao. Ngam kasta pa'y laang ti ibagbagam. Alahos nun. Pasensya ka numan diti panang ibagak. Agina nakalatan, tasya kon tagluto. Ayaban kanto no makaluto akon. Nasaya at mat. Akong gayam. Ti kayat ko asidaan, katay adda sabaw na. Awan mo't ti mailuto ang mabalin asabawan. No awan, anya pa'y laang ti araramidem ngay, ingka gumatang Ngam, rabi iuna yan. Anya matan? Maalaws to. Sige nga Rod, mapaanakon. Mabit lang. Oh, apay akasta ti langam, friend. Kasla nagunag ti pampanunutem. Ha? Parikot mo man ni Marvin. One friend. Jak amuno apay akas jay matan ti pakpakita na kanya. Ha? Saan matasigo da kas jay ti ugali na? Ay na, saan ka na mas daaw, friend?
Amo matan iti may sa relasyon. Naragsak laang iti damo. Ngam no agbayag, ditan arumwar, ti saan arumbang arumwar. Ay, sabagay matkit di. Ngam amom, adamot laday takan ka, friend. Tubngaram kumamot kami ni Marvin no amom asaan anasayater aramiden na. Isumot kat anaturad nga agaramid iti saan anasayaat, gaputan na imulan iti panunot na, nga uray anyat aramiden na kat mapakawan mulat ta. Kuang amin, friend. Ay, jakman amoy ti bagit. Ay, ayatak ngamin unay ni Marvin. Iso siguro akas to niya. Saan a healthy ti may sa relasyon no kasta ka na yun, friend? Tandaan am dayta. Kasangsangpad mo lang ang nagapoy ti trabaho. Ngam nagpulas ka lang. Rumor ka manan. Papanam. Adda na patag-apapanan mi kadagay ti gagayim ko. Anya? Mapan kami ijelaon yun. Kan may sa kaduak da Jordan. Kasangay ngamin ti may sa akatrabahuan mi. Isong agdajaming kami mata. Total, awan matrabaho inton bigat. Kasta, amangan numabalin na ngay tugot. Saanan. Pasig alalaki ti kakaduag. Narigat mo't mapangka. Sika lang ti babae. Aglaba ka laangan iti muring tayo. Kan agdalos ka dito unong ti balay. O sige, agan-anad ka nga rod ijay papanay nyo Oh, bigbigat pa ilang imay ka, friend. Si kapay kit din tinangriing kanya. Ay na, sanak ko man nga umay. Ngam iti nagriingak, ay na, naklaat man iti nakita iti Facebook. Ha? Amo kasaan mo pa nakita? Gaputa kariring mulakit nga rod. Iso asya, kuan ti mangipakita ken ka. Anya dayta aya. Mabitlaing nga. Facebook. Antay ta. Kita ti post nakatag kini Marvin mo. Ha? Ti kunanakan ka. Pasig alalaki ti kadwa na anapan ijay laon yon. Ulbod alalaki. Siguro, saan mo tin ama ko na a friend na laing dayta a babae a kadwa na dita picture? No sa anak ngagbidnot. Iso day tagay babae akadwa na idi nga uminom ijay bar. Ha? Wan, iso day ta. Malagip ko ti rupa na. Oh, kita man dagiti pictures da. Nag-sweet da, oh. San akasta ti friend laeng? Maaglaang ti mangibaga iti dayta. Ti awanan bain alalaki. Awanen. Saan mo na makita iti Facebook? Gaputa indilitin day ang babae. Ay, malas dalaeng ta na screenshot ko. Agsagana day jay kanyak inton makawin. Ulbud talaga. Uy na, sapay la ko mga rod ta ikam iti pagnakman na. Saan ket asika man iti agkid daw iti pamakawan kan kuana. Oh, nagapuan pare. Nagapuak man ni Jelaon yun pare. Nagjajaming kami kadagiti katrabahwak. Kasta ka di. Imbagam samot kini Rachel akadwanak. Isu nga imay itay bigat ito'y balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare. Kasta unay ti pungtot na sika. Nakita na ka no di impost ni Darlene iti Facebook a nakatagkan ka. Anya? Adda impost ni Darlene? Ay sos. Napalalwam sakit di tinaginom iti rabi. Tadi mo pa'y amo nagpost ni Darlene. Kat intag na pa'y ka. Sakit nakapablik. Adu ati nakakita. Anya? Ala, agawit kan pare. Ingkakid daw iti pamakawan kini Rachel. Anya ti aramiden ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Naggapuan pare. Naggapuak man jela unyon pare. Nagjajaming kami kadagiti katrabahuak. Kasta ya. Imbagam sa ka ni Rachel nga agkadwata. Iso ngay maitay bigat diti balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ay na pare. Kasta unay ti pungtot na. Nakita na kano di impos ni Darlene iti Facebook. Nakatagken ka. Ada impos ni Darlene? Isos! Napalalwam sa kati minom iti rabi. Tadi mo pa'y amo ang nagpost da. Intag na pa'y ka. Sakit nakapublic. Aduti nakakita. Anya? Ala, agawit kan. Ingkag pasensya ka ni Rachel. Nasaya at tanagawit kan, Marvin. Rachel. Agpudno ka man kanyak. Anya ka din dayto nga aramidam kanyak nga. Anya ka din dayta nga ibagbagam. Sa anak nga agsao iti kastoy, no awan nakitak. Adtoy kitaom daytoy. Screenshots dagiti picture nga impos jay babae. Akadwam idi na minsan nga aldaw iti para. Iso daytoy jay babae akadwam iti para. Saan ka di? Ako nam kanyak agayem mo lang. Anya? Sa anak ama ag Marvin. Tapno sa anak ama kadlaw. Apay, makuna ka di agayem ti kastoy kaswit iti pictures. Sumungbat ka! Kwa? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Sumungbat ka! Jack, amo talaga kan ka, friend. Uray siya kagayam mo. Saan ka amaawatan no apay ng agan-anos kalatta iti den na dayjay a Marvin? Friend. Saan lang asyak ti mangibagbagaken ka? Apanawa mo dayjay a lalaki. Friend, awan tinaranyag a masakbayam ken kuana. Friend. Ammom, ti tao a babaero, awan manamnamam itikas ken kuana. Naimbag pa ti mamartek tamabaling agbalbaliw. Ngem ti babaero ay na awan lat ammukon. Saan kayo pa'y matanagkalay sa? Tapno ikulong mo ti bagim iti tuok, gapu iti aramidan na. Ikam ti bagim iti waya-waya. Saan kang agbalin amaag, gapu laeng kan ayat? Makauman ti kasta nga aramid mo, Marvin. Anya ayati problemam kanyak. Apay akastamot ang tibagbagam. Anya, saludsudem pa'y atalaga no anya ti problema kan ka. Anya kumapay, no saan aday taki na babaerom. Anya? Nasaysayat lang na pumanaw ka di ti balay. Mapan kahit ti ayan day Darlene. Total, isumat ti ayan ti panawon mo. Ad-ado ti panawon nga ipapay mo kan kwa nangam iti siya. Sana ya? Nagadumot nga imbagam. Ngamala, nuday tati kunam. Di pumanawak. Anya kuma? Anya? Nuti pampanunutam, kat mabutengak a pumanaw, nagbidot ka. Nagadu a babae dita. Anya? Ado ti babae nga gusto kanyak. Isu adinak pagsasawan iti kasta. Maawatam! Anya? Pinanawanin da dya a Marvin ni Manang Rachel? Nanang? Wen, anak ko. Isumatin ako na ni Manang mo a Rachel kanyak. Nasayaat kit din kasta Husto lang nga pimanaw. Saan mo't anapod no ti panagayat na ka ni Manang Rachel? Sakit lang ti ulo ti impaay na iti kabsat ko. Ay, kastamot lang ti pampanunutak. Kasla masaksaktan lata ni Manang mo. Gapo iti panang panaw ni Marvin kankwana. Talaga masaktan, Nanang. Gapo ta ay ayatin na unay di tao. Asaan mo tanapod no kankwana? Ay, day ta aba nagtipagkapuyan ni Manang mo.
No maipapan iti sabali abanag, nalaing mat jakabsat mo. Ang no maipapanan kan ni ayat, ay awanan. Ay, wingarod nanang. Ay, nakunak dayta. Gaputa pa nagkitak kan kwa na. Kat malipatan na mutan tibagina. Gapula ang iti lalaki nga ay ayatan na. Friend, kunak man no okay kan iti panang panaw ni Marvin kan ka? Apay nga rod akas tatilangam. Siguro, isulat na ti pampanunutom anya. Jak mailibak, friend. Ni Marvin latta ti pampanunutan. Uray pinanawan na. Saan latta nagbaliw ti panagayat ko kankwana. Anya? Naamiris ko. Ajak gayam kabailan numapukaw ko ni Marvin itibiyag ko. Ipatay ko lakit di. Ay na, friend. Panagkunak, saanen nga ayat day tamarikrik ng parakan kwa na. No dikat, kinamaag. Unay kamatan, friend. Unay matdait na panagsasaom kanya ko. Imbes nga i-comfort na. Ngam saan mat, takastakit din tibagbagan. Ay, ikom-comfort ka, friend. Ngam natangkan ngamin ti ulom. Ay, jak amo na anyat impakan kang kaday dya lalaki. Tauray saksaktan na ka. Ibagampay lang nga ay ayatom. Ay, maag ka talaga. Una yan ti kaanakak. Nalabos at talaga no iso ti agayat. Ay, naku namon, ading ko. Kasjay no agayat ti anak ko. Napudno. Saan alinuluko? Ay, wen nga raod. Iso akas taon ay ti pan nakapasakit na. Gapo takas jay ti aramidan dagiti lalaki nga inayat na. Wen nga raod. Ay uray siyak. Masyanak mo't unay iti kaanak. Nga mabusurak mo't iti day ang Marvin. Di naman lapinanuno ti pakasakitan tirik na ni Rachel. Awan Gaputa dangarod sa bali babae na malaksid iti anak ko. Ay, oo na yan. Iso ahustulaang tapimanaw. Ay, nasakit pa ilang tinakam ti anak ko aging gaita. Ang amok amaaklon nanto matlaang kalpasan ti sumagmamano abulan. Oh, ape akas tati lang manang Rachel. Kasla naunag ti pampanunutam. Pampanunutam pa ilang day a Marvin? Ay, manang, ag-move on kan. Pangaasim talipatam day a lalaki. Di mo kunaan nga aging gaita, kat ay ayatam pa ilaang. Day tatipod no ating ko. Oray kas jay tinaramid kanyak ni Marvin. Saan lata nagbaliw ti panagayat kan pamatag ko kan kwan. Oo na yun. Diyak ka mo nung apayakas to'y tirik na para kan kwan. Oray anyat aramida. Diyak ka ba ilan alipatan akas iti ibagbagayo nga aramida. Oo na yan day ta panagayat. Iso husto ti ko na nagiti daduma. At isobra panagayat saan anasayaan. Ngamin nagbalin ka mo tan amaag. Gapulang iti day a Marvin. Panunutam ko mamot ti bagim Bagim ti rumbang nga ipatag mo. Self-love ako nada. Don. Amo manang Rachel. No ti bagim ti ipatag mo, rumagsak ka. Kan lumagan ti riknam. Laglagi pem anaragragsak ti biyag, no unaan ti bagi iti amin abana. Hello? Sino daytoy? Hello, Rachel. Siyak daytoy, ni Marvin. Marvin, kumusta kan? Nasayat na tamat. Siga, kumusta ka man tayo? Okay lang. Saludsudag ko ma. Numabali na sa rongkarang kahit alawas. No, kailangan ka. Namnoy baga masaan. Awan maramida. Oh my kalata, Marvin. Welcome na welcome kalata dito'y balay. Ay na,
Agyaman ako, Nay. Agyaman ako talaga. Awan anyaman na, basta sika. Sino dyan ang kung nga imawagan ka, Rachel? Ay, ikaw. Ni Marvin Dayjay, friend. Anya? Apay nga imawagan ka? Sinaludsod na laang, numabalin ka nung nga umay sumarungkar. Kat, anya nga'y tiinsongbat mo. Wan ko na saan mat ama iparit no bilang laang. Ay, Jack mo talaga kan ka, Rachel. Jack mo no anya pampanunutam. Friend. Ay, pangaasim man. Tadi ka agbalin amaag gapulang iti dayja Marvin. Lipato mo dayja lalaki. Ikam kumamot iti patag tabagim. Saan mo nga ipay amin iti tao, asaan mo't anapudnukan ka? Iti kaano man, saan ka nga agbalin anaragsak no kastalaang nga unaan kan ipang pangrunam ti sabali a tao. Ay, tandaanam dito nga ibagak. Unaam nga ayatem ti bagim. Naawatam? Anya ti kunam, anak ko. Umay ni Marvin ita alawas. Wala nang, iso nga min tinakuna na kanyak, edi na minsan nga imawag. Anya, ay anak ko, agpampanunot ka kaday. Nanang. Ay, panagkunak, maliplipata mo day a tao. Ngam no apay nga imanugot ka pailaang iti kayat na. Nanang, awan matdakas na no umay sumarungkar. Awan matdakas nga aramiden na no bilang. Anya. Uray kaskasano, adamot nagkaduan mikin ni Marvin, nanang. Iso asaan kay kumaakas na kankwana. Ay, anya nga rod ti kayat mo, anak ko. Paburan milata nga uray saksaktan na ka, kasta ka de. Nanang. Ay, makaammo ka man langan iti biyag mo. Di ka mo't dumngag iti amin nga ibagbagak. Agdadata lang arudan adi na kaay ayaten. Ang ipilpilit mulata nga ay ayaten na ka. Ay nakaanakan, saan ko mga agsakit tinakam mo iti inam? Awan ti rumbong apagsakitan tinakam mo iti imbaganakan ka. Auntie. Panangisakit na dayjay kan ka. Iso akas dati na isawang na. Kan maisa, husto mati inam. Ay, uray siya nga antim. Makitak mo't asaan anapod no dayjay Marvin kan ka. No ti maysa alalaki kat napod no ti panagayat na kan ka. Saan na amaarami dagiti banag nga ammo na apakasakitam. Auntie. Kaanakan, agpanunot ka kumaan na impag. Apay, kayat mo kadilat ta ti masaksaktan? Auntie. Agpanunot ka ana imbag, kaanakan. Agyaman ako na, Rachel. Gaputawil kamak dito'y balayo. Awan anyaman na, kunak manan. Rachel, pakawanan na kumaa, kadag itinagbasulakan ka. Naamiris ko, nga amin nga naramid ko, kat saan a husto. Nagbidutak itinagbalin na desisyon ko. Ti panangpanaw ko kan ka. Kat aklo na ka nagbasulak. Pinanunot ko ngamin, asan tamot ang nagkalaysa. Iso na aramid ko tikas jay. Nakamiris akon. Rachel, jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikare ka. No ibagam ang napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublianta. Ipanaknak ka kun kati na pudno a panagbalbaliw ko. Promise, Rachel. Anya nga ta ti isungbat ni Rachel. Papagayam, di uliwayan edenggen tituloy ti seryetay ita alawas ana pauluan. Self-love.
dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Rachel, pakawanan na kuma kadang iti nagpasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga inararamid ko. Kat saan na husto? Nagbidutak iti nagbalin a desisyon ko iti kalabas. Ti panang-panaw ko kan ka. Aklo na ka nagbasula ka. Pinanunot ko ngamin. Asaan ta nagkalaysa. Isuan aramid ko ti kasjay. Ngam nakaamiris akon. Diyak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikari ka. No ibagam napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinubyanta. Ipanagnak ko kun ka. Tinapod mo panagbalbaliw ko. Promise. Sipod pa'y. Napakawan kan. Ay ayatan ka, Marvin. Amom dayta. Amumot no kasano ti panang ipatag ko kan ka. Ngam pasensya ka kuman. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngam saan akon nga umanugot iti kayat mo. Ay ayatan ka. Ngam di akon kayat ti makisinublan pa'y kan ka. Ay ayatan ka unay. Ngam saanen akas iti sigod ti panagtalak ko kan kay ka. Rachel. Inayat kan impatag kay tinapod no. Ngam naglablabas ka. Naamiris ko asaan asi ka ti lalaki amay kari iti panagayat ko. Oh, apay kasta ti lang nga imay dito'y balay. Nakaskas daaw. Itaman lang nga imay ka manan dito'y. Naggapuak di ayan da Rachel. Ha? Awanan. Urayan niya pa iti aramidak. Panagkunak. Awanan tinamnama. Anya? Naamiris ko. Amin abidlot ko. Ngam ni Rachel. Panagkunak. Di na kun mapakawan. Amom ngamin. Amin a panagayat, anos kan asi ti may sa babae, adda pagpatinggaan na. Saan nga agnanayon dayta? Panunutom mo't ngamin. Amin ang nagbasbasulam idida kayo pay, ni Rachel latta ti agpakpakumbaba kada kayo adwa. Ngam nagpatinggamot tan adayta, gapumot laeng iti aramid mo. Ang amala, no lakit din napod no ti panagbalbali mo, di ipakitam kan ipariknam kan kuana, bareng maayayong pay. Oh, apay akas ta tilangam, Rachel. Nagunag ti pampanunutam Ay, pampanunutak ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, lukluk-kwak laang ti bagik. Anyat kayat mo asawan. Pagbabawiyam, tinalpas, ibagam kan kuana? Kaslakastan Kinapudno na. Aging gaita. Ay ayatek pay laang ni Marvin. Saan nagbaliw ti panagayat ko kan kuana? Naibagak lang ay dyan. na, Rachel. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Di mo kunaan nga ibabawim. Lisa. No addaman na batbati a panagayat mo kan kuana, ipaay mulatan iti bagim. Lipat mon dayjay lalaki. Awan tinasayat nga ipaay na kan ka idida kayo pay laeng. Siguro, pinanawan dya babae anang isukatan na kan ka. Iso nga imay manan, tapno padasan na ka. Numaag ka pay laeng para kan kuana. Huh? Ay, pasensya kan iti panagsasaok ha. Dayta tipod no. Ay,
Ayatem kit di ti bagim. Ipateg mo. Day tati kang runaan. Ay namanang, gusto ka din day pa nagpampanunot mo. Ay, kas ka lang mariribukan iti kasta alangam. Amok ani Marvin ti makagapo no apay kasta ka. Gusto ko man. Nalpas nga roden ana ibagam kenkwana. Asaan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo. Oh, di mo ko naan nga ibabawim. Day tangarod ti parikot ko ating ko. Kas lalukluk ko klaang ti bagik. Naibagak day takan kwa na. Ngam kinapudno na. Ay ayatek pay laang nga aging gaita. Pangasim, lipata mon, manang. Inaramid na amin asaan arumbang aramiden na kan ka? Idida kayo pay laang? Ay, iso adyak pa dyan. Asaan nan tumanin nga ulitan no bilang laang? Ading ko. Ag-move on ka nga minon. Addan tulata maam-am mom asaan akas kan kwa na iti ugali na. Basta una nga ayatan kan ipatag tibagim. Inmay gayam ni Marvin dito idinaminsan nga aldaw manang. Ay katwan. Imay nagpakpakaasi iti kaanakam nga agsinublanda ka no. Anya, akat, immanugot ni Rachel? Ay saanan Ay nasaya at no kasta. Kung naklakit din no nakisinubyan manen iti awanan bain alalaki. Ay naimbag nga rod, tanakapanuunutan di anak ko. Wan nga rod, amok akas taon na iti panagayat na iti day di alalaki. Gam naimbag lakit din Saan anak kisinubyanon? Ay nakaamiris siguro Nasaya at no kasta. Nakasingsing po ti kaanak ka, tapno agayat iti babaero akas kenkwana. Oh, di na idumduma ti kinaragsak mo, no awan ti pampanunutom asakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakan ang makakita kan ka akasta ti langam. Naragsak ka. Si kakit di man. Tilamadmadlaw mo. Sigod mat anaragsakan Uy, saan anya? Saan asigod akasta ti langam? Wenno, addan sa bali nga inspirasyon mo. Ay, ang amangan kit di mat. No ilimlimad mo manan, anak kisinubyan ka iti dayjay ababairo. Ha? Ay, saan, friend? Diyak kayatin asublan ni Marvin. Kinapudno na, ininot kumatan ang maaklon ti amin. Asaan ada kami ti para iti tunggal maysa? Nasayaat mo, tanapanunot mo dayta. Husto ka iti kanayon mo nga ibaga kanya, Lisa. Self-love ti kang runaan. Katuan, saan mo amarik na tinapudno a kinaragsak noon unaam akanayon ti panagayat mo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapulos kamot anak ko. Rumwar kayo kade iti apo? Wala nang. Domingo ita, saan ka di? Mapan kami makimisa. Ay na. Ay maragsakan akman am akang iti dayta. Idi nga men, gapo iti sobra apanangas asikasom ken ni Marvin. Nalipata mon dagiti bambanag. Ninanang mat, busy aklaang idi, isaadyak pa yan masangot ti mapan makimisa. Ala nga rod, inkayon iti apo kog. Agan-anad kayo. Agyaman hak nanang. Maragsakan para iti kabsat mo, anak ko. Ha? Kas kumaita, napanunot nan ti mapan makimisa. Wan nga rod nanang, saan mo't asigod akas dyan ni manang Rachel? Ay, sapay la kuma. Taag na nayo ng tikas jay nga aramiden na. Wan nga rod nanang, uray siya, madlaw ko mo ti panagayat na iti bagi na ita. Saan akas iti sikod, amalipatan na ti amin, para laang iti lalaki nga ay ayaten na. Husto ka, anak ko. Kahit sapay la kuma, tanalipatan nanday jay a Marvin.
Wan nga rod nanang. Isu ti makagapo? No ape ang nalipatan ni Manang Rachel nga ayatan ti bukod na abagi. Gapo ta impaay na amin kankwana. Ngam sinayang laang dayjay alalaki. Nasayaat man, tanapanunot mo nga ipasyar day ta anak mo, friend. Wan friend, nabayag mo tan asaan kami ang nagbanding nga agina. Wan gapo ta amin ngamin nga oras mo kan atensyon mo kat adda idi kan ni Marvin. Ha? Isu ahos tula ang anagwin naswas kayon. Tapno maipamaysam ti oras mo iti anak mo. Kan, di tabagim. Wan nga rod friend, nariknak itan ang naidumdumagayam ti ragsak amarikna. Nuunaan nga ayatan ti bagi, sakbay ti sabali at tao. Now you know. Ay, isong addan to man sumarunong nga ayatam. Saan mo ko mga ipaay amin a panagayat mo kan pamatag mo iti day ta lalaki? Ay na friend, panagkunak, saanan adumtang pay day ta. Inaklon kon iti bagi, nga awan gasat ko no may papan kan ayat. Di mo maibagaday ta. Ti kunamkit di. Nakaranakala ang kadagiti lalaki nga awan arapaap da iti biyag. Kan lalaki asaan da ama kontento iti kaayan ayat da wenno partners da. Ha? Ay, friend, adamat ni Rico. Idi pa'y laeng nga agayat ken ka. Iso na laeng, tan ni Marvin ti pinilim. Agpada da agwapo. Ang babairo mat dayjay a Marvin. May bangal daw yun, nana. Ha? Ay isi kamot gayam, Rico. Wala na. Imaya, tasarong karak ko man ni Rachel. Ha? No, okay lang kada kayo. Ay awan parikot kanyak, Barok. Iso na laeng, taawan pa'y dya anak ko. Ha? Ay saan pa'y asimbangput ni Rachel? Nag-overtime siguro, iso nga awan pa'y. Okay lang, nana. Urayak latan, aginggat makasangpat. Hello, Donna. Hello, Manang. Rabiin ngam apay nga awan ka pa'y laang. Di ka pa'y lagawin? Ay na, pasensya kan ading ko. Adda ngamin napatag apag nami kinili sa agayam ko. Apay ka di, itaman pa yung imawag ka. Agawid kan, Manang. Ada sa nga ilim nga agur-uray kan ka dito balay. Nakababain. Itay pa'y nga urayan na ka. Anya? Bisita? Asino? Asino kumapay? Nasaan ating gwapo asuter mo, ni Rico? Anya? Itay pa'y nga adda dito balay. Ay, nakababain kan kwa na. Ang mga numatuukan ang mga uray kan ka. Ay na, ibagam kan kwa na. Baliwan ng tulaangan ti sumarungkar. Jak masangu, busy Bye. Pasensya kan Manong Rico ha. Nga madamdamapay ka no asumangpot ni Manang ko. Ah? Busy ka no. Kat na ko na, abaliwam to ti sumarungkar. Kasta? Sige nga rodadin ko. Agawid ak nga rodan. Pasensya kan talaga, Manong. Ayos lang nga din ko. Awan pa kadanagam. Uray klata ko aging ga asumangpat. Ang mga nurabiin to unay. Pakibagam tungarad kon ko na ngay mayak, ha? Kan pakibagam matan. Ako musta? Wan, Manong. Idanon ko day takan ko na. Sana all, ada agur-uray. Sika talaga. Tilamanan ibagbagam. Siguro, no ni Rico ti inaklon mo idi. Nasayaat ko mati panagbiag mo ita. Anya? Si kantumat ngamin. Dayjay a Marvin ti pinilim. Ang babaero mo't gayam. Uray la agsusukot dagiti babay ti biag na. Ay, saan pa'y ama kontento iti partner na? Kanayon nga da reserba na. Ay, awanan bain na talaga. Ay na, nagadumanin nga ibagbagam, friend.
Pudno mo ti ibagbagak Alawanan. Iso apang nga asim. Di mon pabayagan ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok nga ison ti dawan mo. Hay, iti kanayon ko nga ibagakan ka sa anak pa'y aredi para iti day taabanag. Kan may isa, awan pa'y planok amaadaan iti boyfriend. Naragsakak iti biyag ko akas to'y laang. Ti anak ko, kan ti bagik ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, talaga nga ada point mo. Ngam, saan kumamat nga agnanayon akas taa? Amok matkat ang naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ikam ti bagim iti sabali pa'y agundaway nga agayat. Basta ti kanayon alaglagi pam, unaem ti bagim nga ayaten kan ipatahag. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti ayat ni Rico. Papagayam, di uliwayan adinggen, ti paggibusan te seryetay wita alawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Si kantumat ngamin. Ay, isukit din ti pinilim. Babairo mat nga roday di Marvin. Uray la agsusukot, dagiti babae na. Saan pa'y la makontento iti partner na? Adda akanayon ti reserbana. Ay, awanan bain at talaga dayjay Marvin? Ay na, nagadumanan nga imbagam. Ay, pudno mo ti bagbagak Alawanan. Iso apang nga asim di mon pabayagan pa'y ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok, ison ti dawan mo. Ay, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka, friend. Sa anak pa'y aredi para iti day tabanag. Kan may sa, awan pa'y planok amaki boyfriend. Naragsakak iti biyag ko ang kastoy laang. Ti anak ko, kan ti bagik laang ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, at the point mo, friend. Angam, saan kumamat akas tang agnanayon Amok matkat, naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ipaayam tibagim iti sabali agundaway nga agayat. Basta, unaem tibagim. Husto ka, friend. Naidumduma at talaga tiragsak no unaan nga ayaten tibagi. Sakbay ti uray asino dita. Katwan mat. Ngamin, no ipaay mo amin a panagayat kan pamatag iti tao nga ay ayatam, sika ti ad-adda a masakitan, no bilang taagsina, wano agwin naswas kayo. Un nga rod, kasta tinariknak iti imparik na ni Marvin, asa anak kon nga importante kan kuana. Ngam at least, nakaibati mat iti adal, iti biyag ko. Ay, nasaya at magtasimangpot kan, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Narabyanak. Adang amin na pananmi kinilisa agayim ko. Kasta ka day. Ay, saanan ang nakauray ni Rico? Iso anagawi doon. Wen nga rod, nanang, imawag ni ading doon na itay. Naibaga na nga imay ni Rico. Apay, talaga ka day, asaan ka nga interesado kan kuana? Saan mo't akas na, nanang? Kaya't ko lang amon pa'y anaimbag ni Rico. Amok mati katatao na. Gaputag kakalugaran tayo. Ngam, anya, anak ko. Basta, nanang. Kaya't ko pa'y nga agam-amu kami anaimbag. Iti kasta, no bilang taaklunak to,
Sa anak nga agbabawi akas itinariknak itinaglabas akaayan ayat ko. Hey, unen, tigas to abiyag. Ay na, apa yun? Bigbigat mo't ana, barbartek ka. Awan madla sir-serbi tibiyag ko. Isong agbarta kaklatan. Aging gaam, malipatang ti agangas. Anya? Ay, unay kamutan, Marvin. Saan kumamot akas ta ti bagbagam, Apay ngamin aya. Anyat parikot mo. Awan sa bali aparikot. Kan pampanunutak. No sana ni Rachel. Kayat ko. Kan desidido ak amak isinubyan kan kwa na. Panag ko na ka. Awanan tinamnama. Ay, talaga nga awanan. Amom ka di nga agdat-daton ni Rico kan kwa na? Ha? Sino Rico? Je guwapong engineer? Wan. Am-am gayam. Kat. Agayan ayat da ka din ka ni Rachel. Agdat-daton ko nak. Saan da pa'y nga agayan ayat? Kasta ka di. Ay. Sapay lakuma. Tasaan nga aklunan ni Rachel. Ha? Amok. Ngaging gayta. Siya pa'y lang ti ay ayatan na. Diyak lagi dito lo ka. Nga agayat iti sa bali. Ti babae nga inay ayat ko. Iti kasta unay. Rachel. Namuak ng agdat-daton ka no deje ariko kan ka. Anya itanog dat-daton kanya? Adda ka di parikot mo? Saan kumamat akas tati pa nagsasaom kanya ka? Unggayam. Imayak. Umayak agpakasi. Di na kumamat isukat iti sa bali. Ni, anya ka din na itang ibagbagam, Marvin? Saan ka di anagwin na swastan? Manun abulan tinapalabas manipod nagbabae ka. Kan idipimanaw ka akas laawan anyaman na. Ngam ita, no agsasao ka, kunamatla no impatag kan inayatnak itiday di akan ito. Ha? Pinanawan nak gapo iti sa bali a babae. Isa apang nga asim, tadi ka agpamarang akas laawan basol mo itinagbanagan ti ayan ayat. Rachel. Kat itata na amuam nga adagdat-daton kanya. Di ka kuman makibiyang, gaputa na bayagan anagwin na swasta. Rachel, awan ti closure iti ayan ayata. Isu adi ka kumagsao iti kasta. Diyak laim pagarot, ati babaero akaskan ka, kat kasapulan payla ang ti closure. Idinto ta si kamat tinagbasol. Kaya't ko lang nga ibagakan ka. Saanan amasapol pa'y ti closure ka data. Ngamin, umdasan di impakita kan impariknam kanyak asan. Tapnum ako ng awantan. Sapay lakuma tamaawatam. Nasayat mo, tasaan ka rin mo ita Sabado, Rachel. Ay, kwa, amok ngamin nga umay ka ita. Iso asaan kamin arimwar ang nagpasyar iti anak ko. Kasta ka di? Mabali na rumor tayo. Kaduaan kayo iti anak mo. No, okay lagan ka. Saan, Enrico? Next time tulatan. Sige, no day tate ko nam. Uwin gayam, Rachel. Kaya't ko lang kumasaludan kan ka. Ti anya? Kaya't ko lang amuin. Madamot lang namnamakan ka. Ngamin, aging gaita, jakpay amo, no danamnamak. Saan ka di pa'y nga umdas ti ipakpakitakan ka? Tapno marik na mga ay-ayatan ka man. Anyat kaya't masawan? Ay-ayatan ka, Rico. The last time around, agayatak manan. Ngamjak kayat ti agibat iti sao. Wano anyaman a promise, tapno laang agtalinaad ka kanya. Anyat kaya't masawan, Rachel? I mean, jak kayat ti agkari, nga ipaay ko amin nga ayat kan pamatagkan ka. Ngamin, saan asika ti number 1 a priority no bilang naan? Maawatan kayo timbagan.
Mawatak, ti kahit mo asawan. Agyaman no kastari ko. Kat sapay la ko man, ta irespetom ti anyaman nga imbagak. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, Rachel. Oh, si Kamat Gayam. Kumusta? Ayos lang. Si Kangay, kumusta ka? Damag ko nga gayan ayat kayo kanon ka ni Rico. Ah? Wan, pudno? Nasaya at no kasta. Tapno sardangan nakamatan ni Marvin aririribukan. Ah? Kaya't mo asawan. Saan ka apaborkan ko, na? Saan? Uray na singad kami nga gayam. Sa anak apabor, iti kinababaero na. Iso nga, hustulaan nga dan kaayan-ayat mo. Tapno sumardang matan, kan saanan amang namnama asublyampay. Wow! Nagmayat ti formam ita, Marvin. Una, ipormaak man mat iti kastaunay ni Rachel. Barang agsubli ti panagayat na kanyak. Anya? Sa anak ang mapukawan itinamnama. Gaput ay ayatak ni Rachel. Numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Inaramid kon. Ay, si kakit dimat Marvin. Agdrama ka man ako nakon. Apay, saan mo ka di nga amo nga agayan ayatan dari ko kan Rachel? Anya? Dinak man angawon iti kasta. Sa anak ang maangaw, no kasta ti saritaan. Ay na Marvin, saan ka nga ang angawan? Pudno ti ibagbagak. Kat no nasabat ko ni Rachel, idi na minsan nga aldaw. Dinamag ko no agayan ayat dan ka ni Rico. Kat wan, kuna namat. Anya? Iso asarda nga mo ni Rachel. Panagkunak, nabirukan nan tinapudno alalaki para kan kuana. Ay na, kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan ni Rico. Ay, maragsa ka na ka talaga para kan ka, friend. Agyaman ako na, friend. Awan anyaman na. Kat, kumusta kayo matangay? Kumusta tirik na ti adan na pudno akaayan-ayat na? Of course. Naragsak, friend. Iso na lang, tadala tayo ti panunot ko ti panagduwa-duwa. Anya ti kayat mo asawan? Ay, jak ngamin maliklikan a panunutan. Nga mga no aramidan nan tumatikas iti naramid ni Marvin. Ay, panagkunag. Tao mat ni Rico? I mean, amo na a panunutan ti pakasaktam. Wano, pakadaksam. Saan akas ka ni Marvin? Ay, jak amo iti day a tao. Gapo, iti kinababaero na, ado ti mapasaktan na ababai, kat may saka kadakwadan. Ha? Agtalag ka ni Rico. Ayatem kan ipatid mo. Ngam saan a 100% ha? Saan mo aliplipatan ti kanayon ko nga ibaga? Self-love ti kang runaan. At pa man ang patig nga ibagakan ka, Rachel. Ah? Anya day pa? Planok nga kalay satan. No manugot ka, ha? Huh? Angam na ibagam, asan ka pa anak kasagan, ha? Maawatan ka. Urayak, ngaginggat agwan ka. Awan ti makagaputap no agkid-kid, Rico. Mariknak no kasano ti panagayat kan panangipatag mo kanyak. Saan lang asya? No di kat kang runaan ti anak ko. Awanin ti sa bulag pa kan ka. Iso ano day tati ko na? O manugot ha? Agyaman ako, nay. Nakaragrag sakak, iti day tangayin sungbat mo. Awan anyaman na. No adaman ti rumbang agyaman. Siyak day ta, Rico. Kastagayam ti plano yo, anak ko. Wala nang. Agkalay sa kaming kiniriko iti kabiitan ang panawan. Ay, nasaya at no kasta. Kamaudyanan na, nabiro ka mon ti lalaki anapudno amangayat kan ka. Wala nang. Kat pagyaman ako unay ti Diyos. Kaputa oray kas na unay ti pan nakapasakit ko iti kalabas.
Di nak binaybayan. Napukawanak man itinamnama. Ngam na amiris ko ita. At ti Diyos kat saan ama nagbaybayan. Husto ka, anak ko. Uray ka sa nutipan nakapasakit mo iti napalabas. At dalatanam nama iti masakbayan. Iso asapay la kuma. Taag talinaed kan agnanayon tiragsak iti nagbaetan nyo kan ni Rico. Agyaman ako unay, nanang. Maragsakan ak matunay para kan ka, manang Rachel. Agyaman ako unay, ading ko. Kunaklakit din, subyang pa day Marvin. Sika talaga. Namimpinsanan analipatak day jay, ading ko. Numabalin, jak kayaten alagipan pay. Si kakit dimot. Ang angawon kalaeng mo't manang. Ngam congrats, ha? Siyak, di karagsakan akabsat ita. Tagkalay sa kayon ka ni Manong Rico. Agyaman ak, ading ko. Nakaragragsakak. Gaputan na sarakam mo't tinapod no alalaki. Amang ipatag, kan mangayat kan ka. Itiag na nayon. Marvin? Rachel, Apay ngay may kapailaan. Anya tigagaram. pangasim. Agsarita ta kuma. Awanen tirumbang pay apagsaritaan ta. Pangaasim ta pumanaw kan. Pangasim. Saan pa'y anala daw? Tapno urnusan ta kumati amin. Awanen tirumbang nga urnusan ta pay. Naragsaka kun itibiyang ko ita. Katno anyaman tinaglabas ta. Lipatan ta kuman. Ngam pagyamanak dagiti pan nakapasakit nga impaay mo kanya. Gaputa dagita tinagbalin akarit kanya. Tapno agtali na enak anatib ka. Rachel. Iso alipatan na kuman, Marvin. Katapno naragsak ti panagbiag mo. Kantapno makamove on ka. Ayatamot nga umuna day tabagim kas iti inaramid ko. Manipod pinanawan na. Kitaan na kita. Naragsakak. Gaputan na sursurok nga ayatan nga umuna ti bagi. Sakbay ti sabali at tao. Self-love, Marvin. Self-love. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay itaalawas, anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kinitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.